Hayırlı geceler Sefer Efendi. Aa, buyur Ferhat Bey'im. Rahatsız olma, rahatsız olma. Işığı gördüm de bir bakayım dedim. Ne yapayım? Ben de kendime bir kahve yapayım dedim. Çocukken de böyleydin. Ne? Çocukken de az bir yüreğin daraldı mı, bir şeylere üzüldün mü, gelir büzüşürdün mutfağa. Kedi yavrusu gibi. Sığınacak bir yer arardın. Kedi yavrusu. Öyleydim sahi. Kimsesiz bir yavru. Sen kimsesiz değildin beyim. Hiçbir zaman da olmadın. Korur kollardı seni. Nur içinde yatsın. Amin. Hep gurur duyardı seninle. Sanki kendi evladında olmasını istediği her şey sende vardı. Küçüklükten ağırbaşlıydın. Adildin, cesaretliydin. Saygıda kusur etmezdin. Hatta bizim Sermet'le Gülşah sana ne oyunlar ederlerdi de, ne işler açarlardı başına da ağzını açmazdın. Sen bu evde pek çok sevildin evlat. Hala da sevilmektesin. Daha hızlı, daha. Daha hızlı, daha hızlı. Çekil şuradan, ben sallarım. Ben sallıyorum ya işte. Çekil. Bırak kardeşimi. Kardeşimi düşürdün. Ben düşürmedim ki. Git evimizden, gelme bir daha.
Baba Gülşah'ı düşürdü. Kazayla oldu Atıf baba. Yalan söyleme. Gördüm sizi. Sen neden böylesin evladım? Neden bu kadar hırçınsın? Neden getirdin onu? İstemiyorum. Gitsin bu evden. Defolsun gitsin. Kızım benim. Bir daha ağzından böyle kelam duymayacağım. Terbiyeni takın. Edepsiz. Ah benim nazlı kızım düşmüş mü? Sen bu aile için bu kadar kıymetli olmasan biricik kızlarını verirler miydi sana? Bak, yakında düğünümüz olacak. Sefer Efendi. Sence şu cihanda aşk mı daha kıymetlidir? Vefa mı? Aşk da vefa da kıymetlidir evlat. İkisi de elzemdir. İnsanı insan yapan haslettir. Ama bunlardan daha mühim bir şey vardır ki o da verdiğin sözü tutmaktır. Es-salatu ves-selamu aleyk. Aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Anne. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi eve git artık. Rabbil alemin. Sen? Saray hekimlerinden Emine Hatun'un evlatlığı Mustafa kızı Dilruba Hatun Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Gıyabi cenaze namazı bugün öğle namazını mütakip Canfeda Camii'nde kılınacaktır. Dilruba dedi. Allah rahmet eylesin. Ahmet. Seni hep bu havuzun başında görüyorum. Burayı sevdin galiba. Bu evde kendimi huzurlu ve bir yere ait hissettiğim tek köşe burası. Bu kadar mı muzdaripsin yanımızda kalmaktan? Yo yo, sizler çok iyi insanlarsınız. Bana evinizi açtınız. Ama nasıl desem, ben kendimi kimsesiz ve yapayalnız hissediyorum.
aklım, içim bomboş. Kendi varlığımda kaybolup gidiyorum sanki. Bir gün her şeyi hatırlayacaksın inşallah. Sanki tek bir şey hatırlasam her şey geri gelecekmiş gibi. Ama hatırlayamıyorum. Tek ümidim Sarayburnu. Sarayburnu mu? Evet. Sanki oraya gitsem bir şey bulacağım, hatırlayacağım. Ben seni oraya götürürüm istersen. Sağ ol ama Sermet Bey bugün beni oraya götürecek zaten. Sermet mi? Bugün işim var, sabret. Yarın götürürüm ben seni. Esasında Sermet Bey'le gitsem daha münasip olacak. İyi niyetini biliyorum ama başkaları bu alakayı yanlış anlayabilir. Haklısın. Sermet'le gidin siz. Daha münasip olur. Neyse. Ben yukarı çıkayım. Ben biraz daha kalacağım. Emin? Oğlum? Hayırlı sabahlar. Oğlum neden gitmedin sen? Geç kalacaksın. Vakti fark etmemişim. Çıkarım birazdan. Çık çık. Ben de çıkacağım şimdi. Sen nereye sabah sabah? Bu deli kız gelmedi. Ahmet'in yanında diye geçiştirdin beni ama bütün gece huzurum kaçtı. Ona bir şey olmaz. Merak etme sen. Kız değil cengaver mübarek. Dilde bir karış. Aman be oğlum. Hem bırakıp gelmişsin kızı bir başına hem de söyleniyorsun. Söylenirim tabii. İyilik yap, kötülük bul misali. Ben onun peşinde koşmaktan Leyla'yı görmeye bile gidemedim. O beni sokağın ortasında 2 paralık edip çıkıp gitti. Oğlum, şu kızın evine yanaşma artık. Annesi yakaladı bir kere. Ne kadar canını yaktı söyledikleri. Bir daha mı duymak istiyorsun? Leyla hastaymış anne. Yataklara düşmüş kederinden. Deme, deme. Ah Hatice Hanım ah. Ben sana ne diyeyim? Göremiyorum da artık. Meraktayım. Hay Allah. İyileşir oğlum, üzülme sen. Bak, böyle giderse sen de hasta olacaksın. Çıkayım ben artık. Hadi annem. Hayırlı işler oğlum. Sağ ol anne. Hanımım fırsat bulup yanınıza gelemedim. Çok üzüldü hasta olduğunuzu duyunca. İçim parçalandı haline. İlacınız. Şifa olsun. Mehpare, bu mektubu Emin'e ulaştır. Ama hanımım ben nereden bulurum Emin'i? Yine taşa koyayım isterseniz. Olmaz. Sen git kapılarının altından at. Ama Mehpare dikkatli ol. Kimselere görünme. Çok dikkatli ol. Hemen bir bahane bul çık mektubu ulaştır. Leyla. Nasılsın kızım bugün? Daha iyiyim anne. İlaçlar fayda etti herhalde. Çok şükür gözünü açabildin. Maşallah maşallah. Ateşin de kalmamış. Nasıl? Kalkabilecek misin ayağa? Hayırdır validem? Kızlara söyledim. Hazırlık yapıyorlar. Dünürler seni ziyaret etmek istiyor. Mehpare, her şeyi dört dörtlük istiyorum ona göre.
İnsanlara mahcup olmayalım. Ben hemen ilgilenirim hanımım. Siz merak etmeyin. Ben bir koşu çarşıya gidip eksiği gediği tamamlayayım o zaman. Hadi sen de canlan biraz. Böyle yataklarda mı karşılayacaksın Letafet hanımları? Biraz toparlanabilsen ne iyi olur. Anne, hiç kalabalık kaldıracak halde değilim ben. Merak etme. Kalabalık gelmiyorlar. Letafet hanımla kerimeleri. Buraya kadar teşrif edecekler. Yanlarına çıkmazsan çok ayıp olur. Ama çok yorgunum ben. Canım kalk hizmet et demiyorum ki sana. Üzerine doğru düzgün bir şeyler giyip 5 dakika yanlarına çıkıp bir hoş geldin de yeter. Öğleye kadar yat o vakit. Onlar gelince haber veririm sana. Hayırlı sabahlar abi. Hayırlı sabahlar hemşire. Nilüfer Hanım yoklar mı? Ne bileyim ben, bana neden soruyorsun? Hayırlı sabahlar. Validem hayırlı, Hayırlı sabahlar. sabahlar. Ne bu haliniz? Tatsız bir şey mi oldu yoksa? Yo. Uyku mahmurluğu var hala üzerimizde. Sen geldiğinden beri bir türlü fırsat bulamadık. Konuşamadık. Ne konuşacağız Sermet? Düğün mevzunu. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Gel kızım otur şöyle. Neredeydin sen? Bahçede hava alıyordum. Düğün diyorum. Artık beklemeye lüzum yok değil mi? Ben önce... Bu iş ziyadesiyle uzadı. Bir an evvel bir tarih tespit edelim. Ben önce bir kardeşimi bulayım diyordum ama... Bu izdivaç kardeşini aramana mani değil ki. Haksız mıyım validem? Tabii. Aslında artık bir tarih tespit etsek biz de ona göre hazırlıklara başlarız. Peki validem. Hazırlıklar için ne kadar müddete ihtiyacınız varsa ona göre bir tarih belirleyin. Benim için münasiptir. Ben çıkayım vakitlice. Kahvaltı etseydin. Hayırlı günler. Validem. Canım kızım. Siz mi okuttunuz Salahi Usta? Yok Hüsmen Efendi. Haremden verdirilmiş olsa gerek. Mekanı cennet olsun kızcağız. Amin amin. Bir kabri bile olmayacak fakirin. Ya sorma, o da başka iç yarası işte. Ahmet geliyor. Oğlum. Ustam. Sela'yı siz mi okutturdunuz? Yok, saraydan okuttular herhalde. Biz de şimdi duyduk. Yani öğleden sonra gıyabi cenaze namazı... Nereye evladım? Saraya gidiyorum. Ahmet. Bırak gitsin. Allah sabır versin ya.
Anla kızım. Neredesin sen bütün gece? Öldüm dirildim. Ahmet'in yanındaydım. Ezandan sonra Dilruba'nın adını söylediler. Ahmet de fırladı gitti. Yetişemedim. Şimdi çarşıya gidip bakacağım. Saladır o. Ölen kişilerin arkasından okunur. Ahaliye duyurmak için. Gülseren Hatun. Ne var? Ne istiyorsun yine? Hiç. Ne isteyeyim? Bilmiyormuş gibi konuşma be kadın. Sana verdiğim süre doldu. Ne para geldi ne başka bir şey. Toparlanmaya başlasan iyi edersin. Birkaç gün evi satılığa çıkaracağım. Ama ben borcumu... Ya keşke vaktinde ödeseydin değil mi? Seni kaç kez ikaz ettim? Hatun, 2 günüm var. Toplan çık. O pislik sensin ha? Dur Anna. Ne? Anna. Ne dedin sen? İnsanları kandıran pislik sensin dedim. Aman kızım. Aman bir tatsızlık çıkmasın. Tamam. Boşaltacağız evi. Hadi git yoluna. Bana bak. Sen dua et hanımsın. Yoksa kimse seni elimden alamazdı. Pis sahtekar dolandırıcı seni. Kızım sus. Hasbinallah. Yürü kızım hadi yürü. Yürü kızım hadi. Hadi yürü. Hadi. Sokak ortasında hiç yakışık alır mı böyle ağız dalaşı? Hatun. Bak. 2 günüm var ha. Unutma. Yoksa başına gelecekleri çok iyi biliyorsun sen. Ben sana... Hadi yürü. Hadi kızım. Sen beni niye tutuyorsun ki? Bıraksaydın da kafasını gözünü bir kırsaydın. Masum insanları dolandırmak neymiş görseydi. Dua et de sana musallat olmasın. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. Hoş gördük, hoş gördük. Sermet. He. Çakal adam göndermiş. Akşam görüşecekmiş. Ne istiyormuş yine? Bilmem. Bir sebep söylemedi gelen. İyi. Sen git bir bak bakalım. Öğren derdi neymiş. Hoppala. Sen neden gitmiyorsun? Benim işim var. Kızı Sarayburnu'na götüreceğim. Hangi kızı? Dilruba'yı mı? Yavaş be adam. Bütün çarşıya duyuracak mısın? Sermet. Senin ne işin var o kızla ortalık yerde? Kızım bugün cenaze namazını kılıyorlar. Kılarsa kılsınlar. Bizim Sarayburnu'na gitmemizle ne alakası var? Yok arkadaş yok. Sen çağırıyorsun belayı. Gel beni bul diyorsun. Ben sana ondan kurtul diyorum. Sen kızla gezmelere çıkıyorsun. Ya bir gören olursa? Ha? Telaş etme. Kimse görmez. Bu kız senin başını yakacak. Sen onu denize at. Sarayburnu. Ondan kurtulman için daha iyi bir yer olamaz. Ondan kurtulmak? Sarayburnu'ndan kızı denize at. Evet, tam yeri. Vur kafasına, at denize. Akıntıya kapalı mı kim bilir nereden çıkar. Evdekileri de tutamadın kendini attı dersin. Yok olmaz, olmaz. Sermet! Ne demek olmaz? Bak bu fırsatı kullanırsan büyük bir beladan kurtulursun. Yoksa bu kız senin sonun olacak. Ahmet. Ne işin var burada oğlum senin? Saraydan sela verdirilmiş. Şemsinur Kalfa. Akşam da mevlüt okutulacak haremde. İnanıyorlar yani Dilruba'nın öldüğüne. Kabullendiler öyle mi? Dilruba öldü evladım.
Dilruba için son vazifelerini yap. Allah'tan sabır dile. Artık elimizden gelen tek şey dua etmek. Emin. Emin. Ustam, tezgah helva için hazırladık. Helva. Namazdan sonra eşrafa dağıtılacak. Sen geç otur istersen. Ben yaparım. Ahmet oğlum. Kardeşim. Dur tamam. Ölüm geride kalan için ciğeri yırtıp geçen bir acı. Şimdi sen yoksun ya. Seni bir daha görmek. Bir daha deniz gözlerine bakmak. Sana dokunmak yok ya artık. Ben de yokluğuna katıyorum canımın tüm dermanını. Acımı, kahrımı, yangınımı. Demlenmeye bırakıyorum. Koyulsun, yokluğunla pişsin. Kavrulsun şimdi benliğim. Bundan böyle ben de değilim. Sadece sana kavuşacağım o vuslat gününü. Ölümü beklemekteyim. Gitti işte. Neden hala koşturur gibi gidiyoruz? Aman ne bileyim yavrum. Ne yaptım biliyor muyum ben sanki? Yüreğim ağzıma geldi. Çarşıya gidiyoruz değil mi? Yok kızım. Yok ne çarşısı. Ben zaten sana bakacaktım. Hadi eve dönelim. Sen de dinlen. Yok ben çarşıya gideceğim. Sen dön. Ama şimdi sen çok korktun. İstiyorsan ben seninle eve kadar geleyim. Sonra geri dönerim ben. Yok kızım yok. Git o vakit sen. Ben de eve döneyim. Dizimde derman kalmadı. Yandım ben. Yandım. Yapma ne olur. Bir çaresi bulunur elbet. Üzülme. Ah be birader. Bugünleri de mi görecektik? Biz düğüne hazırlanacağız derken cenazeye hazırlanıyoruz. Olacak iş mi bu? Kader işte Üsmen Efendi. Olacakla öleceğin önüne geçilmiyor. İhsan Efendi o kadar oyaladı Dilruba kızımızı ama işte. Ahmet de yok ortalarda. Kerem, hadi git oğlum İhsan Efendi'ye seslen. Namaz vakti yaklaştı. Geç kalmıyor. Tamam hadi. ustam. Hadi. Heh, İhsan ustam. Ben de sana geliyordum İhsan ustam. Geldim evladım, geldim. İhsan Usta, Ahmet burada mı? Yok kızım, saraya gitti. Gelecek mi buraya? Bilmiyorum ki. Camiye gelir herhalde. Tamam. Ben de geliyorum o zaman camiye. Gel kızım, gel. İçeriye girmek yok ama. Dışarıda bekleyeceksin. Tamam. Hadi gidelim. Oğlum dükkanlar sana emanet. Tamam Üsmen emmi. Hadi eyvallah. ...40 yıl düşünsem... ...kanlı canlı birinin namazını kılacağım aklıma gelmezdi. Şimdilik kanlı canlı. Hiç öyle bakma. Söylediklerimi iyi düşün Tart. Başka çaren olmadığını sen de anlayacaksın. Hayır olsun. Cenaze namazı var. Cenaze yok. Saray hekiminin kızı Rumeli'nde ölmüş. Bulamamışlar bahtsızı. Haberi gelmiş.
Gıyabında cenaze namazını kılacağız. Rumelin de mi ölmüş? Hı hı. Sevdiğinin peşine düşmüş zavallı. Onu bulamadan da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Saraydan bile adam gönderip aratmışlar. Ama nafile. Bir tüccar getirmiş rahmetlinin haberini. Demek saray hekiminin kızıymış. Anla kızım, sen bizi burada bekle, tamam mı? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Bekle sen. Tamam. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Selamun Aleykümselam. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi gidelim. Sen de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ale's-salâh. Hayya ale's-salâh. Allah rızası için bir yardım et güzel kızım. Alın. Allah dualarını kabul etsin kızım. Şuradaki taş nedir? Buralı değil misin sen? Yo, değilim. Musalla taşıdır o. Ölen insanları üzerine koyar, önüne dizilip namaz kılarlar. Peki şuradaki taş? O taş da sadaka taşıdır. Hali vakti yerinde olanlar oraya güçleri yettiğince para bırakırlar. İhtiyacı olanlar da gelir, ne kadar lazımsa alır giderler. Peki sen neden oradan almıyorsun da insanlardan istiyorsun? Bu benim işim kızım. Ben insanlardan istiyorum. Onlar da gönüllerinden ne gelirse veriyorlar. Allah razı olsun kızım. Allah için namaza, peygamber için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, gıyabi cenaze namazı için uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha. Başın sağ olsun.
Bunlardan birer kat elbise diktirelim. Ona dokunma. Gelinlik olacak o. Nasıl güzel değil mi? Çok güzel oluyor. Maşallah. Tamam sen yorulma. Nilüfer, sana diyorum. İyi misin yavrum? İyiyim. Nilüfer, Sermet Bey geldi. Bahçede seni bekliyor. Çıksın dedi. Tamam. Ne oluyor? Sermet Bey bugün beni Sarayburnu'na götürecek. Belki orada bir şeyler hatırlarım diye. Hayırlı günler. Nereden icap etti şimdi bu? Maşallah herkes de Nilüfer'in etrafında pervane. Neyse, seçeceğimizi seçelim de kaldıralım şunları ortadan. Ondan kurtulman için daha iyi bir yer olamaz. Sarayburnu'ndan kızı denize at. Evet, tam yeri. Vur kafasını, at denize. Akıntıya kapalı mı? Kim bilir nereden çıkar. Evdekilere de tutamadın kendini attı dersin. Bak bu fırsatı kullanırsan büyük bir beladan kurtulursun. Yoksa bu kız senin sonun olacak. Hazır mısın? Hı hı. İyi, gidelim o zaman hadi. Helvası da gelmiş. Ya. Mekanı cennet olsun. Buyur. Allah kabul etsin. Size hayırlı işler ağalar. İhsan Usta, tekrardan başın sağ olsun. Sağ ol. Ben sonra uğrarım İhsan Usta. Ben de kahveye gidiyorum. Allah sabır versin İhsan Efendi. Sağ ol Üsmen Usta. Kerem. Kerem. Oğlum ustanla bize helva al gel. Baş üstüne ustam. Gel ustam gel. Allah kabul etsin. Amin amin. Merak ettim Mehpare seni. Çok geç kaldın. Hallettin mi bari? Hallettim hanımım. Kapının altından mektubu attım kaçtım. Kimseler görmedi. Hanımım, dönüş yolunda bir şeye şahit oldum. Ne oldu? Korkmayın. Emin'in annesini gördüm. Anlatacağım. Ama önce şu misafirleri gönderelim. Bu mendil annemin işlediği mendil. Görünce hemen tanıdım. Bu mendili kime sattığımı iyi hatırlıyorum. Sarayın baş aşçısı Emin Usta'ya sattım bu mendili. Birkaç gün önce. Mahdumumuz da pek üzüldüler. Leyla'nın hasta olduğu günden beri neşesi, şevki kaçtı. Vah vah. Uygun değildir, olmaz dediysek de uzaktan da olsa bir kez sıhhatli olduğunu görmek istediler. Dışarıda bekliyorlar. Aman efendim, öyle dışarıda bekletmek olur mu? Teşrif buyursunlar. Küçük salonda ağırlayalım kendisini. Başka zaman ağırlarsınız inşallah. O günler de gelecek. Bahçede beklemek istediler. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk yavrum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Leyla'cığım neden zahmet buyurdun sen? Biz odanda ziyaret ederdik seni.
Seni böyle gördüğüm için ferahladı. Maşallah toparlanmışsın. Çok şükür. İyi misin yavrucuğum? Ağrınsızın var mı? Çok şükür daha iyiyim. Ama hala çok halsizim. Allah şifa versin yavrum. Leyla'cığım, Mehpare sana eşlik etsin. Bahçeye çıkıp bir hava al. Misafirlerimiz var validem. Daha sonra çıkarım. Onlar yabancı değil. Biz bir aileyiz artık. Sen dışarı çıkıp hava al. İyi gelir. Tabii evladım. Biz yabancı mıyız? Çık rica ederim. İyi misiniz? Daha iyi, merak etme. Bu da kim? Yoksa... Sizi çok merak etmiş. Sıhhatte olduğunuza bir türlü ikna edememişler. Uzaktan da olsa görmek istemiş. Mehpare. İçeri giriyorum ben. Hanımım ama... Leyla Hanım, bir şeyiniz yok ya. İyiyim efendim. Merak buyurmayın. Lütfen af buyurun sultanım. Benim yüzümden fena oldunuz. Keşke sizi görmek için ısrar etmeseydim. Estağfurullah. Biz içeri girsek daha iyi olacak. Allah'ım. Allah'ım. Ne yapacağım ben? Nereye gideriz? Anna? Emin? Bu saatte evde işin ne? Tanıdın mı? Evet. Bu benim yaptığım mendil. Anlat bana o vakit. Emin Usta bu mendili neden satın alır? Sarayburnu'nda ne bulmayı umuyorsun? Bilmiyorum. Ama sanki bir şeyler hatırlayacakmışım gibi bir ümit var içimde. Nasıl şeyler? Hiçbir şey hatırlamıyorum demedin mi? Hatırlamıyorum. Ama bazen bir şeyler geliyor gözümün önüne. Parça parça, bulanık şeyler. Mesela az önce evde de oldu. Ne? Bir şey mi hatırladın? Yok. Ama bir an, bir görüntü geldi gözümün önüne. Daha önce yaşadığım bir andı sanki. Bazen de rüyalarımda bir yer görüyorum. Bir dükkan gibi ama hiçbir ayan beyan değil. Çocuktuk daha. İlk defa hekim kadınla gelmişti dükkana. O kapıdan girince her yeri bir deniz kokusu kaplamıştı. Tıpkı böyle.
Öyle hızlı çarpmıştı ki çocuk yüreğim. Şaşırmıştım. Ama biliyor musun? Daha o an anladım onun benim yazgım olduğunu. Bir görseydin Anna. Öyle güzel gözleri vardı ki Dilruba Hanım. Masmavi. Işıl ışıl. Nazar ettiği vakit kalbime bir ağrı saplanırdı. Ne diyeceğimi bilemezdim. Hiç uzun uzun bakamadım gözlerine. Ne zaman bakacak olsam o gözlerde kaybolacakmışım, eriyip gidecekmişim gibi gelirdi. Keşke baksaydım. Ahmet, Bir de elleri bembeyaz, zarif. Yasemin çiçekleri gibi. Narin ve güzeldi. Onun ellerinden kim şifa bulmazdı ki? Kimin derdine derman olmazdı o eller? Melek gibiydi Dilruba'm. Latifti, zarifti. Yüreği yumuşacıktı. unutursun. Belki yeniden seversin. Unutmak mı? Ne diyorsun sen Anna? Unutmak isteyen kim? Ben hiçbir zaman unutmayacağım Dilruba'yı. Kabul et artık. Dilruba öldü Ahmet. Ömrünün sonuna kadar bir ölüyü severek mi yaşayacaksın? Evet. Sevdiklerin öldü diye onları unutmak mı gerekir? Sen anneni babanı abini unutmuş olabilirsin. Hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edebilirsin ama ben... Ben senin gibi değilim. Ben Dilruba'yı unutmayacağım. Anladın mı? Ben annemi babamı unutmadım ki.